Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Meraklı Doğa Perisi. Bu gece ormanda inanılmaz bir şey keşfettim. Bakın şu parlayan minik sihirli ışıklara. Ateş böcekleri. Acaba nasıl parlıyorlar? Hadi birlikte keşfedelim. Vay be, ne kadar güzel yanıp sönüyorlar. Sanki ormanın canlı yıldızları. Peki bu ışık nasıl oluşuyor? Gelin sırrını çözelim. Ateş böceklerinin karnında özel bir sihirli madde var. Adı lüsiferin. Oksijenle buluştuğu zaman güzel, soğuk, yeşil mavi ışık çıkıyor. Hiç ısı yok, dokununca sıcak değil. Bu ışığı neden yakıyorlar biliyor musunuz? Birbirlerini bulabilmek için. Bazı ateş böcekleri de avcılarını korkutmak için parlıyor. Beni yeme mesajı veriyorlar ışıklarıyla. Ateş böcekleri çok yetenekli. Işıklarını istedikleri zaman açıp kapatabiliyorlar. Her türün kendi özel yanıp sönme ritmi var. Kendi gizli dili. Gece ormanını bu kadar güzel yapanlar işte bu minik periler. Onlar sayesinde orman hiç karanlık kalmıyor. Unutmayın arkadaşlar, ateş böceklerini yakalamamalıyız. Onları doğal ortamlarında izlemek en güzeli. Ateş böcekleri doğanın sihirli ışıkçıları. Bilimsel adı biyolüminesans. Harika değil mi? Siz de gece bahçenizde veya ormanda ateş böceklerini gözlemleyin. Ama lütfen rahatsız etmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Doğa her zaman sihirli.